La redazione di Teleato vuole fare gli auguri a tutti e lo fa quest'anno in maniera particolare con una poesia di Franco Billeci in dialetto siciliano. Bon annu a tia e bon annu puru a mia è il titolo della poesia. Come ogni anno arriva a vigilia ru Capurannu. Nto Cassaru di lu paisi si viri li putii parati e li strati illuminati. I supermercati sunnu tutti chini di cristiani vistuti assistimati, tutti sunnu pronti pi festeggiari e tutti sunnu pronti soprattuttu pi manciari. I fimmini nescinu cu li capiddi fatti nte parrucchieri e i masculi cu a varba fatta nta li varberi. Cu va o ristoranti e cu telefona all'amanti, cu accatta a carni a chianca e cu n'avi mancu un sordu né di ncoddu e mancu a banca, cu passìa nte strati senza accattari nenti e cu, ammugghiatu nna panchina, pari assenti. Cu joca a carti abituali e cu si trova in pigiami n'ospitali. Cu regala ciuri e sintimenti e cu va a passari a festa nte parenti. Cu si trova rintra e si fa bella e cu pensa sulu rintra a cella. Cu passa u Capurannu in cumpagnia, cu è sulu 'n menzu a via, cu un dormi pi lu defuntu vulatu via, bon annu a tia e bon annu puru a mia. Bon annu a tutti.